Horas amanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion. Marhetiaka pikiran nami na mungkin bui pamoraho kita mangurupi hita di pangaradiota di jamita nanayang sipatol hasota di pertangyangan songoninang di parmingguon siganuk minggu. Ditikyo naing patol hason nami tu hita, pikiran nami taringot tu jamita di pertangyangan na mungkin bui mangurupi hita, ima nagabi epistel di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2025. Turpukta ima sian surat Heber bindu 10 sada ayat walu sahat rodi ayat 10. Dung takas amanginang hujahahami turpuhon Heber bindu 10 sada ayat walu sahat rodi ayat 10. Oma di pikiran nami mungkin naboi mangurupi hita. Naparjolo surat tu halak Heber. Idok halak Heber, halak Ibrani, orang Ibrani, berarti Heber dang sadahuta. Alai gelar doi halak Ibrani, halak Heber. Ima akka bangso Yahudi na maringan di diaspora. Dia ka pangaratoan isarana Antioquia, Roma, na berjuang mempertahankan asa hotok tong nasida di bagasan haporsiaon, alana nasida songon di bagasan sada gombaran arena pertarungan iman. Alamat cai godang naboi manigai haporsiaon ni nasida, padaohon haporsiaon ni nasida, sian Yesus Kristus. Alani ido surat Heberon ditongos panurat, nakpe dang didok iseguarna, alai takasdo tujuanna, patoguhon haporsiaon ni halak Ibrani, halak Heber, na di diaspora, di parserahan, na berpotensi mengadopi godang hamaolon, mengadopi godang akka ajaran-ajaran poda haliluon na padauhon nasida sian haporsiaon nasitong di bagasan Yesus Kristus. Alanido terkhusus mamuse di bindu 10 sada sian ayat sada rupani khusus nama turpukta ayat walu saha rodia 10 di patol has muse arga ni haporsiaoni dohot pakorhon ni haporsiaoni. Jadi tekas taida tujuan ni penuratan ni surat Heberon, surat Ibranion, ima patuguhon haporsiaoni akka halak Yahudi nang porsea di bagasan Yesus Kristus na di parserahan di diaspora. Asahot nasida mangasahon haporsiaon nasida, patuduhon haporsiaon nasida, ala ido na paluahon. Ala nido benna godang ditaringoti mulai sian ayat sada rupani taringot tu haporsiaoni, dohot pakorhon ni haporsiaoni, dohot ngolu ni akka tokoh-tokoh para tua-tua, na tua-tua ni bangsoi, leluhur ni bangsoi, na mangulu ti bagasan haporsiaon, na pahoton nasida untuk taat dan berharap makirim jala porsea benget alani haporsiaon. Di patol hasdi misalnya di ayat walu idok ibana hinorhon ni haporsiaon do mangulu si Abraham dung dijou bukas tutano si jala onna bahen tiatianan saut do ibana bukas so adong diboto si topotonna. Jadi haporsiaon na mangulu, haporsiaon na sitong, haporsiaon na paluahon. Jadi matsay argado haporsiaoni, haporsiaon na sitong, haporsiaon na paluahon, haporsiaonido ujahan ni pakirimon, haporsiaonido ujahan ni habengeton,
dituhani jala makirim di ngolu saliling ni lilingna. Tusima rupani dia rahon panurat surat Heber akka na di diaspora. Diaspora di dok perserahan ala nasida seperti dalam sebuah gelanggang pertarungan iman. Di sada arena, di sada tempat yang memungkinkan mereka kehilangan iman mereka. Jadi dalam teks kita ini sekali lagi diingatkan betapa pentingnya iman yang benar, iman yang menyelamatkan. Iman yang benar ini, iman yang menyelamatkan ini adalah dasar bagi pengharapan dan yang membuat kita taat dalam segala pergumulan, dalam segala kesusahan di dalam hidup. Kita percaya dan tangan Tuhan tidak akan pernah melepaskan kita. Sebab bila kita yang menggenggam Tuhan, mungkin tangan kita tidak kuat, maka bukan usaha kita untuk bertahan dalam Tuhan, tapi Tuhan yang menggenggam kita sehingga tidak pernah lepas daripadanya. Oleh karena iman kita yang pasrah penuh kepadanya. Jadi dok rupani, aku tahu yang ku percaya dan aku yakin akan kuasanya. Jadi tusima hita ditugihon turpuhon. Taingot dora songon sada sarita sahalak tukang sirkus rupani di air terjun Niagara. Naboy ibana mardalan di atas tali. Porsea do hamu boyaw na rona torop porsea mardalan ibana. Dungi di buan imana mamusia sadar rupani angkong. Porsea do hamu boy hubuanon porsea iboam ma. Baru musia isukun musia ala boy do imana idok ma. Porsea do hamu boy hubuan jolma di bagasan angkongon. Ngamulai be alay tong do pedok porsea alay mula porsea do hamu isi manaolo hubuan di bagasan angkongon danga dong dang ha porseaon si songoni na dimaksud di terpuk ton alay ha porseaon na marojahan tu hasitongan ha porseaon na sitong na bonar jala na dihanguluhon jala taingot do disaritai sadahala dana da met do ulo. Sudia na torok man do porsea aledang ulo. Da na meti porsea do porsea. Olo do huwan ulo. Ditari parhom marupani di atas ni air terjuni ibana jala bersorak do na toropi. Alelas heran na siya. Ay bahasa ulo ho. Bahasa barani ho. Ido da kiro pani ay bapak kudo na tukang sirkus si manang nama Buanawi. Jadi songon pos rohani sahalak danak tu amana. Ha porsiaw si songoni maceri kot dihita dinamanggadopi ngolu si saunari upikir hami pointa di turpuk taon. Di perdalanan ni ngoluta saunari dala pertibion na di bagasan unpredictable dan terprediksi ala ni cepat-cepat ni hatop-hatop ni perubahan. Kita berada dalam arena pertarungan iman. Kita berada dalam arena di mana kita harus memenangkan iman kita di dalam dunia yang tidak bisa kita prediksi saat ini, di berbagai hal yang bisa berubah cepat. Maka iman yang menyelamatkan ini harus terus kita hidupi. Ala godang do nabui madugihok kita do siya Kristus alay dang luason na hita sirang siyan ibana ay dang tersirang manangisi hita sian asi dihot holong ni roha Tuhan Yesus Kristus. Alani mulu dibani terbuktaon hupikir hami say 00 do mata ni Jehovah tu akka namak kabiari ibana. Namak kabiari ibana namar lapatan positif namar ha porsiaon na sitong. Namar ha porsiaon na bonar tu ibana. Jadi Tuhan menggenggam kita sebab kita percaya penuh kepadanya. Iman yang menyelamatkan. Kita tahu yang kita percaya dan mari yakin akan kuasanya. Kita tahu yang kita percaya, mari menangkan pertarungan iman dalam satu arena yang harus kita hadapi. Sebab dengan percaya keselamatan itu sudah pasti. Atong hot
jala tuguma hapor siota. Jala na parpudi hubere kami poin di turpuk tahun. Songon akka bangsa Yahudi na di diaspora na terus makirim mulak tu Jerusalem. Songot sambulo ni nasida pemahaman di tikir pani alai diajarhon panurat Ibrani do muse tang disibe sambulota alai di banua ginjang nama Jerusalem naim baru. Alani ido hola tolu da hot dia do apostol Paulus ima haporsiaon pakirimon dohot haholongon. Jadi haporsiaoni matserikot jala haporsiaot tai dakolan maka porsiai namasa di portibion hom Bartolomo ni rohani debata alai nama kaporsiai hidup kekal. Nama kaporsiai ngolu saliling nililingna nanaing si tujuota di bagasan Kristus Yesus. Atong pesan terakhir na rupani, tetaplah berjuang dalam arena pertarungan iman yang tidak bisa kita prediksi arena ataupun tempat seperti apa. Karena dunia ini begitu cepat berubah. Ima di pikiran nami amanginang anggiat boy mangurupi hita.